Uzohlonishwa ngomngcwabo wesigaba sesibili kahulumeni wesifundazwe kusasa umpetha wamankomane ezikhawu ezimbili uZolani Lasbon Tete. Inkonzo yomngcwabo izobanjelwa enkundleni iSisa Dukashe eMdantsane. UTete udutshulwe ngaphandle kwakubo ngoLwesihlanu olwedlule. Owesifazane ona-27 walimala kulokuhlaselwa. uLiam Mavumisa uyasibikela. Amalungiselelo womngcwabo weqala lamanqindi uZolani Tete asele eqalile ke apha ke kwibala iSisa Dukashe Stadium, nalapho kulindeleke into kokuba ke kusuku lwangomso abe kanti uyabekwa kwikhaya lakhe nalapha ke kwingingqi ebekhula kuyo eMdantsane. Kodwa ke sizawukhe sive banzi kothethela ke iphondo leMpuma Koloni urhulumente wakhona ukhuselo kuza sinabisele ke ngala malungiselelo nokuzawukwenzeka ngomso. Enkosi kakhulu ngexesha lakho Khuselo. Mhlawumbi ungakusithele thuphe into kokuba amalungiselelo sele ekwisigaba esithini kuzokuthi kangoku. Sesihambe umgama omde ukuzothi kangoku emveni kokubana sifumene ilizwe lisuka kwiofisi kamongameli ethi urhulumente wephondo uyalinikwa ilungelo lokuba linike iwonga kulo ungasekho uZolani Tete, iwonga ngomngcwabo waseburhulumenteni okhethekileyo okwizinga lesibini. Nto leyo ke ithi urhulumente ubonakalisa into kokubana uyayirecognize indima edlalwe ngulo kaTete njengommi weli leMpuma Koloni kwaye njengomdlali wezamanqindi othe wabalasela kumanqanaba elizwe lonke, kumanqanaba ehlabathi, nto leyo kizise udumo not nje kwigama lakwaTete kodwa kwiMpuma Koloni noMzantsi Afrika uphela. Yiyo loo nto ke ngomso sizawuba lapha sigcwele emswaneni nesapho lakwaTete, silindele into urhulumente awukhokhele ngokwakhe lo mngcwabo. Sesikwazile ukufaka nemilomo nosapho nabo bebesandula ukusebenza noZolani odamla beyimanejala yakhe, sabonisana ngokubana lo mngcwabo uzawuqhubeka njani. Okubalulekileyo ke into kokuba njengokubutshile uzawuba khona ubanjelwe apha eSisa Dukashe Stadium, nto leyo iza kuthi ivule indlela ukuba abemi beli lalapha eMdantsane, abathandi bemidlalo wamanqindi nabantu bonke abanomdla wokuzothi ndlela ntle kuZolani nabo bakwazi ukuthabatha inxaxheba yabo babe khona apha, babe yinxalenye yale nkonzo yomngcwabo izawuqhutyelwa apha. Nkosi kakhulu ngexesha lakho. nguKhuselo Aratyekile wothethela kwiphondo leMpuma Koloni urhulumente wakhona ke. Nanjengoko ke ndiqinisekile into yoba uyeva emveni kwam into yoba bakwantsasana sele belungiselela ukuqala ke for lo umngcwabo ozawuthi ube kanti ke uthatha indawo apha eSisa Dukashe kusuku lwangomso. Nanjengoko ke etshilo uKhuselo into kokuba kulindeleke into yoba abe kanti ke uyaqala phaa ngentsimbi yeshumi apha eSisa Dukashe, nalapho azawube ebekwa ke okokugqibela uZolani Tete, iqala lamanqindi apha kwiphondo leMpuma Koloni. Kwiindaba zethu kuChannel 163, ndinguLiam Mavumisa, ndiseMdantsane eMpuma Koloni.